Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hamu angka dongan, hata ni Debata na mandasori parsaoranta jala na mambohali hita di Minggu sadari on, tajaha ma di Johannes 13 ayat 31 sahat ro di 35. Songon on ma didok. Jadi dung laho ruar ibana, didok Jesus ma: Na marsangap ma nuaeng Anak ni jolma i jala marsangap Debata di bagasan ibana. Molo marsangap Debata di bagasan ibana, pasangapon ni Debata ma ibana di bagasan dirina, jala tibu ma pasangaponna ibana. Hamu angka naha, sangombas nari nama ahu rap dohot hamu. Luluanmuna ma ahu. Alai songon naung hudok tu angka Jahudi, ndang tarbaen hamu ro tu sitopotonki. Laos i do hudok nuaeng tu hamu. Patik na imbaru ma hulehon tu hamu. Naeng ma masihaholongan hamu, songon holong ni rohangku di hamu. Naeng ma songon i dohot hamu masihaholongan. Apala sian on ma tandaon ni halak saluhutna, hamu siseanku, molo masihaholongan hamu. I ma sahatna, hamu angka dongan, seorang guru yang baik dan teladan tidak cukup menguasai bahan ajar yang akan dia sampaikan. Alai ingkon tangkas do tandaonna ise na niajaranna. Karena pengajaran itu berlangsung dalam dua arah. Alani seorang guru di samping mampu menguasai apa yang akan mau disampaikan, karakter anak didiknya juga harus benar-benar dikenal dengan baik. Asa domu, asa pajumpang, asa hatop nasida masiantusan. Tangkas do i pajumpang di diri ni Jesus. Tatanda do Jesus, dia adalah seorang guru, seorang pengkhotbah, seorang pengajar yang selalu dicari orang. Ala ni pangajarionna na mansai hona yang membangkitkan semangat dan memberikan harapan. Alai ndada sai holan i. Tangkas do ditanda Jesus ise angka na niajaranna i. Songon i ma nang angka siseanna i. Tangkas do ditanda ibana. Di tingki marsitongkaran nasida mangalului ise na unsangap sian nasida, tangkas do ditanda Jesus boha karakter, boha keinginan ni angka siseanna i na naeng mangalului sangap di bagasan ngoluna. Tangkas do ditanda Jesus ise si Petrus. Petrus yang sangat menggebu-gebu. Tetapi ketika Yesus sudah ditangkap, Yesus menyangkal Yesus. Ndang barani si Petrus patandahon ibana songon sisean ni Jesus tu sada halak parompuan. Laos songon i ma nang di turpukta on. Tangkas do ditanda Jesus ise si Judas dohot hagiot na adong di bagasan rohana. Tangkas do diboto Jesus na ingkon si Judas do patangkuphon ibana. Alani, laho ma ho Judas, ula ma di bagasan rohami. Laos ditinggal si Judas ma nasida. Lobi sian i hamu angka dongan, tangkas do diboto Jesus songon dia kegelisahan, songon dia kekhawatiran na adong di diri ni angka siseanna i. I do umbahen na di bagasan turpuk on dijou ibana angka siseanna i dohot pandohan, ale anaha, hai anak-anakku. Pasti panggilan ini sangat lembut. Pasti panggilan ini adalah panggilan yang penuh dengan rasa sayang. Walau panggilan ini biasa disebutkan oleh seorang ayah kepada anaknya, alai lobi sian i boi do i patuduhonon ni sada halak tu halak na asing, ala ni holongna na mansai tangkas, ala ni panarihonna na mansai tangkas, ala ni pangaduonna na mansai tangkas. Yesus menjangkau jauh lebih dalam apa yang dipergumulkan oleh para muridnya. Yesus memahami bagaimana kegundahan para murid, bahwa sebentar lagi mereka akan berpisah dengan gurunya yang adalah teladan bagi kehidupan mereka. Diadu Jesus do i, dihilala Jesus do i pangkilalaanna i. Alani pandohan on ma mengingatkan nasida. Alani pandohan on ma laos menyentuh pangkilalaan nasida. Bagaimana Yesus sangat mencintai, sangat mengasihi, sangat mangkaholongi nasida. Hamu angka dongan, on do ra jamita na parjolo na naeng buatonta sian on. Kehadiran orang percaya di dalam hidup ini adalah kehadiran yang harus menyentuh, harus kehadiran yang benar-benar merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain. Molo hudok do ahu sihiithon Jesus, alai ndang boi huhilala pangkilalaan ni donganku, ndang boi huhilala kegelisahan dohot kekhawatiran ni donganku, marisuang do. Identitas dohot hadirionku songon siihuthon Kristus. Alani nga dipatuduhon Jesus contoh. Diadu ibana do pangkilalaan ni angka siseanna i, diadu ibana do kekhawatiran ni angka siseanna i ketika sebentar lagi mereka akan berpisah sebagai seorang guru dan sebagai seorang murid. Taadu ma angka dongan. Godang na mambaen jolma on nuaeng mabiar, godang na mambaen jolma on nuaeng tertekan, godang na mambaen jolma on nuaeng merasa tidak sanggup lagi berbuat apa-apa dalam kehidupannya. Alani dohononku ma, molo didok ho do ho sebagai pengikut Kristus, songon siihuthon Kristus, adu na nihilala ni donganmi. Unang holan pangkilalaanmu adu, unang holan pingkiranmu, unang holan perasaanmu, unang holan na adong di bagasan hagiot ni rohami. Pikiri, alai pikiri bahwa ternyata orang lain juga adalah orang yang lain yang harus dipikirkan perasaan kegundahan dan kegelisahanna. Tusi ma hita parjolo mamereng sian turpuk on. Hamu angka dongan, dung tabo, dung nyaman, dung tenang, dung dipapos Jesus roha ni angka siseanna i, dung pe i asa dipatihi nasida. Naeng dohononku tu hita hamu angka dongan, ndang sileanon poda tu na male, ndang sileanon poda tu na mabiar, ndang sileanon poda tu halak na gok parsoalan. Ndang masuk akalna i. Alai boha do hita hadir menenteramkan dulu, menyamankan dulu, asa tabo jo pangkilalaanna, baru pe tadok sidohononta i. Alai nuaeng, jadi unang mohop mi roham baen, unang mohop mi pangkilalaanmu, unang tabo ni dohot hagiot ni pangkilalaanmu baen, unang sor ni pangkilalaanmu baen. Alai adu jo. Boha do, nyaman do ibana, tenang do. Mamulai dakdanak pe songon i do. Nga ibereng ho anakkonmu lagi gundah, nga ibereng ho anakkonmu lagi gelisah. Alai sai pandokkon ho hatam. Ujungna muruk-muruk ma ho molo sai tangihon. Bereng jo, nga tabo. Ndang holan marianakhon songon i. Hubungan suami istri juga seperti itu. Jangan bicarakan apapun ketika situasi emosi. Alai dungkon tabo suasana i, lambok, boi masihilalaan, pasahat ma. Anggo i masuk-masuk ma. Dia ma poda na nidokon ni Jesus i tu nasida? Masihaholongan ma hamu. Jalo ma nuaeng na pinasahatna tu hita hamu angka dongan, masihaholongan ma hamu. Harus kita akui, saudara, bahwa di zaman sekarang ini mengasihi itu adalah sesuatu yang sangat-sangat sulit untuk kita lakukan. Boasa hudokkon mansai maol? Sebab dalam kehidupan kita sehari-hari, betapa mudahnya bagi kita untuk menemukan manusia yang saling membenci dan mendendam satu sama lain. Tangkoto naeng mangolu di bagasan pingkiranta, mardomu di taro rara. Boi do jolma rap martangiang, alai tong masihahosoman. Boi do rap jolma sapunguan, alai ndang masipangkulingan. Boi do jolma sajabu, alai tong masihosoman. Dalam kondisi na songon on, Jesus mengajak kita menjadi manusia yang mencintai, menjadi manusia yang mengasihi dalam segala hal. Haduk dohononku, kemanusiaan kita sekarang adalah kemanusiaan yang buas dan ganas. Di tengah-tengah kebuasan dan keganasan ini, Yesus menyentuh hati kita untuk saling mencintai. Saudara, saling mengasihi sesama itu adalah mengasihi tanpa pamrih, tanpa pilih kasih, bahkan siap berkorban seperti apa yang sudah dilakukan oleh Yesus. Alani mencintai itu adalah gerak dari kita sendiri, karena kita mengakui bahwa kita sudah dalam kepenuhan cinta itu, sian i ma hita. Gerak sian dirinta do i, gerak sian ngolunta do i, sian pangkilalaanta do i, sian pergumulan ni ngolunta na torus-manorus do i. Haluar ma i tu halak na asing. Bukankah cara ini yang dipraktekkan oleh Yesus? Yesus yang adalah kepenuhan cinta itu hadir dalam diri manusia. Dipatuduhon ibana holongna i. Diadu ibana pangkilalaanmu, diadu ibana pangkilalaan di portibi on, bahkan diadu ibana do dohot dosanta i. Bukan toleransi dosa, alai asa malua hita sian gomgoman ni dosa i. Alani mencintai bukan soal pencitraan, mencintai bukan sebuah kemunafikan, tapi mencintai itu adalah kesetiaan dan kemampuan kita untuk menderita demi kualitas dan kehidupan orang lain yang lebih baik. I do umbahen na tabo do ngolu ni halak na dicintai. Semangat do i. Alai molo ibereng hamuna ma halak, molo ndang adong kepenuhan cinta di bagasan ngoluna, bereng ma. Ingkon lam susah, ingkon lam maol. Tarida do, amanta pe haluar sian jabu. Molo na tangkas do i dihaholongi, semangat do i luar i. Alai coba jo, ndang dia temukan itu di rumah, di luar juga dia akan liar. Oleh karena itu, saudara, mengasihi bukanlah menunggu kita untuk dikasihi, baru kita mengasihi. Tetapi ini adalah proses yang terus dan secara cepat keluar dari diri kita karena kita meneladani Kristus dalam kehidupan kita. Jadi, ani ndang pola, ai songon i haholongi au, boha baenonku mangkaholongi. Ndang i citra diri ni halak na porsea. Alai dia tahu, siapa pun orang lain, bagaimanapun hidup orang lain, sekalipun dia tidak mencintai, torus do i. Jadi saya harus katakan, inilah yang mengikat kita dalam segala hal. Biarlah rumah tanggamu, biarlah hidupmu, biarlah seluruh kehidupanmu itu adalah kehidupan yang benar-benar terbangun karena kualitas cinta yang ada di dalam diri. Ibana na sai hudok, ketika pemberkatan pernikahan selalu saya bilang, rumah tangga itu akan kuat kalau hidup kita menjadi hidup yang mempertontonkan cinta yang ada di dalam diri kita. Alani molo halak na mangkaholongi do au, ndang berengonku hau nang di pasanganku, tapi saya harus berkomitmen dengan cinta saya, dia harus memiliki semangat baru. Alani cinta na di bagasan ngolungku, saya harus yakini dia harus memiliki motivasi yang baru. Lam semangat do halak, alani holong ni roha na adong di bagasan ngolungku di dalam segala hal. Oleh karena itu, saudara, marilah kita bertanya kepada diri kita sendiri. Bagaimana aku harus mengungkapkan kasihku bagi orang-orang yang ada di dalam kehidupanku, teristimewa mereka yang kupandang sangat sulit untuk dikasihi. Abe, jadi ndang tergantung di halak, tergantung di ahu do. Ndang tergantung di donganmu, tergantung di ho sandiri do. Molo kuat do dalam komitmen untuk mencintai, maka dirimu yang harus saudara koreksi. Alani, denggan do ra pergumulhononta, marsiajar hita sian Bunda Teresa, yang bagi saya Bunda Teresa ini adalah seorang yang sudah benar-benar menghadirkan cinta itu. Bahkan dirinya sendiri adalah perwujudan cinta itu ketika dia mampu hadir bagi pergumulan banyak orang, bagi pergumulan orang-orang yang berpenyakit dan yang tidak diperhitungkan karena kemiskinannya di Kalkuta, India. Ia, imana songon on. Na parjolo, tebarkanlah kasih ke mana pun engkau pergi, dan jangan pernah biarkan seorang pun yang datang kepadamu atau bertemu denganmu pergi tanpa merasa lebih bahagia dari sebelumnya. Wah, boi do mangolu di hita. Molo adong pajumpang dohot ho, unang paloas iba na marsak. Alai alani holong ni roha na sian ho i, ingkon lam semangat, ingkon lam terinspirasi, ingkon lam termotivasi, ingkon manambai gogona di bagasan ngoluna. Jadi ma, manambai gogo do ho tu halak na asing. Manambai semangat do manang manambai arsak. Tergantung tu ho do nuaeng. Alani molo naeng hadirhononmu do ngolu perwujudan cinta i, bangun komitmen dalam dirimu. Apa pun kata-kata, tindakan saya harus membuat orang lain lebih bahagia dan terpenuhi dengan cinta itu. Ula ma i sian dirim, ula ma i sian jabum, ula ma i dohot tu luar dalam kehidupan bermasyarakatmu. Na mangihut didokkon ibana muse, ini bukan tentang seberapa banyak yang kau kerjakan atau lakukan, tetapi seberapa banyak cinta kasih yang kau letakkan dalam setiap yang kau kerjakan. Kerjakan setiap hal, maaf, kerjakan hal-hal yang biasa, tapi dengan cinta yang luar biasa. Tabereng. Boi do godang taula, anggo so mambaen holong i. Boi do godang taula, alai anggo gabe marungurutu do da. Alani hal kecil saya lakukan, tapi ketika itu sebagai perwujudan cinta, dampakna i timbul. I do umbahen na melaksanakan, mangulahon holong ni roha i, sentuhan kasih itu bukan soal besar. Mungkin sapaan-sapaan kecil. On do ra na lupa hita. Manungkun kabar ni jolma pe, manungkun kabar ni na di jabu pe, so na olo be hita. Sudah kita anggap biasa-biasa semuanya. Kalau kita mulai lakukan itu semuanya, wah, sadia ho inang sadari on, sadia ho boru, saya rasa itu sangat berdampak. Na patolu didokkon ibana, ilmu pengetahuan terbesar di dunia, sorga dan bumi adalah cinta. Abe? Jadi boi do timbo parbinotoan ni halak, boi do diboto halak banyak hal, dia memiliki pengalaman-pengalaman dalam banyak hal di dunia ini. Alai tumimbo dope holong ni roha i sian i sude. Antong molo songon i, jabatan saudara punya, harta saudara punya, tapi kalau saudara tidak memiliki sentuhan kehidupan, sentuhan kasih marisuang do i sude. Amen. Antong ulahon ma holong ni roha i tanpa menuntut apa-apa, tanpa pamrih apa-apa. Lakukan cinta bukan untuk pencitraan, tapi hanya karena meneladan Kristus dalam kehidupan. I ma jo na parjolo, boasa hita mangkaholongi. Dung i na paduahon, boasa hita mangkaholongi. Didok Jesus, asa tanda hita na siseanna. Memang kita harus akui, saudara, bahwa kalau orang lain mengenal kita sebagai murid, itu bukan karena pakaian, bukan karena ibadah kita. Ndang holan ala ni tangiangta, alai na saurdot do parsaoranta, relasinta dohot Debata, dohot pangalahonta siganup ari. Alani cinta bukan label agama. Alani cinta bukan karena soal menghafal ayat-ayat Alkitab. Cinta bukan soal jabatan apa yang kau pegang dalam gereja, tapi cinta itu diukur seberapa besar relasimu dengan Tuhan dan dampak relasimu itu dengan kehidupan sesama. Identitas kemuridan na songon on do ingkon na tamiliki. Molo hudokkon ahu sisean, tinggil ma parbinegeanku tu gurungku. Jala hatinggilon ni parbinegeanki, i do mendesain ngolungku, i do paturehon ngolungku, asa tarida nang di pangalahonku siganup ari. Itu sebabnya, saudara, seorang murid minimal harus mampu yang pertama menaklukkan keinginan dirinya sendiri dan mendahulukan keinginan Yesus. I do molo silehon ni Jesus. Unang lomo ni roham be ula, unang keinginanmu, unang aha na adong di pangkilalaanmu, alai ula ma aha na nidok ni Jesus di bagasan ngolum. I ma paling utama, i ma prinsipna, i ma motivasimu, i ma semangatmu. Apa yang kau lakukan bukan karena keinginanmu, tapi karena keinginan Kristus dalam kehidupan. Na mangihut, seorang murid Yesus harus mampu meneladani hidup Yesus. Pengko Jesus nama sitiruon daong na asing. Ndang boi be portibi on. Boha pe hebat ni angka pengalaman-pengalaman ni portibi on, boi ma i manambai. Alai na paling utama, saya harus berkomitmen, apa yang dilakukan oleh Yesus, itulah yang harus saya lakukan. Alani marisuang do ho sai dipaihut-ihut ho Jesus, sai diapili ho na nidokna, alai ndang boi diulahon ho na nidok ni Jesus i. I do umbahen au selalu berpikir, beragama itu, melakukan hal-hal yang terbaik itu, lakukan mulai dari hal-hal yang kecil. Unang jo i terpikiri naeng mambahen mujizat tongtong. Unang jo i terpikiri sahali tangiangkon ho i terjadi. Daong. Meneladani Yesus, bagaimana karakter Yesus itu adalah karakter yang lahir dalam diri kita sendiri. Mangurupi halak na gale, mangantusi pangkilalaan, nga luar biasa i. I do na hudok nangkiningan i. Molo berhasil dope au mangkilala pangkilalaan ni donganku di jaman on, saya rasa hidup ini akan lebih damai. Na patoluhon, mampu memikul salib dengan baik. Hape, molo sisean i do, rade marungkil, rade marsitaonon, rade mangadopi angka na maol i. Jadi ndang mura putus asa, ndang mura gale, ndang mura mandandi, ndang mura tangis. Seorang murid itu harus sanggup dan survive menghadapi persoalan sesulit apapun di dalam kehidupan kita ini. Hape, antong molo sisean do ho nuaeng, pareso ma jo. Aha ma teladan na boi berengonmu sian Jesus i? Aha ma na boi ulaonmu sian Jesus on na niula ni Jesus i? On ma pergumulan na terus menerus. Saudara adalah murid Yesus. Na paduahon, kalau saudara mengaku sebagai pengikut Yesus, sadari ma, molo dihatai holong i, Jesus i sandiri do holong i. Ndang adong na asing. Ai songon on do holong ni roha ni Debata tu portibi on. Pola do Anakna sasada i dilehon. Jadi kamu, Yesus adalah perwujudan cinta itu. Yesus adalah cinta itu sendiri. Yesus adalah bukti bahwa Allah mencintai dunia ini sekalipun berdosa. Hape, ba olo do holong roham tu angka na gale? So hebat do i da, ai hita on pe nuaeng mangkaholongi siarak luar biasa do. Baen ma jo. Aha ma siarakmu, molo dol-dol do, molo naeng pasanganmu songon dia ma siarakna. Pasti ingkon na hebat-hebat. Ai tung olo mangkatai na hurang. Ibaen na dijolma molo hahurangan na tor tihas do taetong i. Dohot hita manguhumi. Harus bangkit dan keluar dari situ. Menjadi pengikut Kristus ternyata tidak gampang. Karena barang siapa mengatakan bahwa ia ada di dalam Dia, Ia wajib sama seperti Kristus yang telah hidup. 1 Yohanes 2 pasal 6. Di segala aspek kehidupan kita, kita harus benar-benar meneladani bagaimana Kristus hidup dan mengasihi kita secara utuh. Na tabo an, au dohononku do on, semangat au na mangolu on nuaeng, digodang i angka persoalan, digodang i angka tekanan, digodang i angka hahurangan, saya tahu Yesus mencintai saya. Dok sonari, Tuhan, saya tahu Engkau mencintai saya. Dok sahali, Tuhan, saya tahu Engkau mencintai saya. Bah, beres do. I ma, unang be gersang be. Molo penuh cinta do iba, ndang gersang be ngolu on, semangat do. Ya, biar hamu jolma na baru jatuh cinta i. Oh, na marende i torus. Sonari be. Kau dicintai oleh Yesus sepenuhnya dan tidak tanggung-tanggung. Boleh. Semangatlah, lakukanlah. Biar hamu Jesus i. Loas hamu ma angka dakdanak i ro tu ahu. Mana do? Anak-anak juga Dia cintai. Lalu lihat bagaimana perempuan Samaria itu, perempuan yang Dia dipinggirkan, yang tidak diperhitungkan, yang dikatakan perempuan sundal itu, yang berdosa itu, Dia jumpai. Dia berbincang. Bahkan perempuan Samaria itu Dia biarkan meminyaki kakinya. Jadi on, mangetong dosa ni jolma na jagoan hita. Mangetong dosa ni hagaleon ni halak na jagoan hita. Jala tasimpan-simpan muse. Taetong ma muse pembenaran diri na berlebihan. Bereng hamu Jesus i, sekalipun manusia berdosa dipinggirkan, Dia rangkul, Dia cintai, Dia bangun kehidupannya dengan baik. Lalu lihat, Dia menyembuhkan orang sakit. Sahit na boha, sahit roha, sahit pikiran, sude. Artinya cinta Yesus adalah cinta yang menyembuhkan. Ingkon i do. Unang i do koko cinta, alai menyakiti. Molo nga i do koko mencintai, ingkon menguatkan dan menyembuhkan ma ibana dalam segala hal. Lihat, Yesus membuktikan itu sampai Dia di kayu salib. Dia mengorbankan dirinya, Dia mati di kayu salib sebagai manusia berdosa demi kepenuhan cinta itu. Oleh karena itu, saudara, kepenuhan cinta Yesuslah yang membuat kita selamat. Antong molo songon i, molo diulahon ho holong ni roha nuaeng, ndang na mangalului anugerah, ndang na mangalului keselamatan be ho. Alai nga parjolo dijalo ho i sian Jesus. On do na naeng dohonon ni si Johannes. Kita ini adalah manusia yang dipenuhi dengan anugerah, sudah diselamatkan berkat cinta Yesus melalui kematiannya di kayu salib. Dipahehe ma hita. Alani dohononku ma, ingkon gabe gaya hidup ma i di hita. Kalau kita dikatakan orang yang mengimani Yesus, halak na manjalo Jesus i gabe Debata di hita, gaya hidup kita juga adalah gaya hidup seperti yang ditunjukkan oleh Yesus dalam kehidupan ini. Na be, jadi tabo ma, bersahaja ma. Tabo ma. Lambok ma, nyaman ma. Memerdekakan ma hita tu halak na asing. Ndang gabe singkir-singkiran be ho, ndang gabe boban be ho. Alai kehadiranmu adalah kehadiran yang menginspirasi dalam segala hal. Amin. Ulahon ma i songon ama ho di jabu, ulahon ma i songon ina ho di jabu, ulahon ma i songon dakdanak ho di jabu. Sehingga kehadiranmu dalam segala hal adalah kehadiran yang benar-benar berdasarkan iman percayamu kepada Yesus. Yesus itu sebagai perwujudan cinta, maka hadirmu juga harus sebagai perwujudan cinta dalam kehidupanmu. Na parpudi ma, boasa hita mangkaholongi ala parenta ni Jesus? Nga be, ndang adong tawar-menawar. Molo Jesus do mamarentahon, ulahon ma. Garu parenta ni portibi on ulahon ho. Garu hagiotmu ulahon ho. Ama jo. Dia ma gumodang diulahon ho? Parentam sandiri, parenta ni portibi on manang parenta ni Tuhan i? Ai na lain do. Saya berkomitmen, apa yang diperintahkan oleh Yesus, saya harus laksanakan hari ini. Maka kalau Yesus memberikan perintah baru hari ini bagi saya, saya berkomitmen, hidup saya mulai hari ini sampai masa yang akan datang adalah hidup yang penuh dengan cinta. Alani borhat ma hita. Ndang boi morot hita sian holong ni roha naung pinatuduhon ni Jesus i. Saya adalah manusia, di dalam kelemahan dan kekurangan saya adalah manusia yang utuh karena cinta Yesus ada dalam diri saya. Tuhan memberkatimu, Tuhan memberkati kita, sehingga dunia ini penuh dengan cinta Tuhan. Keluargamu, keluarga yang penuh dengan cinta Tuhan. Amin. Martangiang ma hita. Jahowa, mauliate ma Tuhan. Nunga dipangkulingi Ho hami marhite hataM. Halak na hinaholonganMu do hami. Ala ni holongMu do, parbue ni holongMu do ngolunami saonari on. Antong asi rohaM. Kehadiran kami harus menjadi kehadiran yang penuh cinta, yang meneladani Kristus. Ho do tiruannami. Alani ndang adong alasan di hami so mangulahon na nidok. Masihaholongan ma hamuna. Parentam do i, ulahononnami ma i di ngolunami. Kami adalah perwujudan cinta Tuhan. Di mana pun kami hadir, cinta Tuhan harus mengalir. Cinta Tuhan harus terbukti, dan cinta Tuhan harus berbuah melalui kehidupan kami. Rap Ho ma hami Tuhan, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen.